Omniva tegutseb neljas ärivaldkonnas. Meil on traditsiooniline postiäri, meil on siseriiklik ja rahvusvaheline logistikaäri ja meil on e-arveteäri. E-arveteäri kasvab meil aastas umbes 40%, aga selle jaoks, et e-arveteäri kasvaks aastas kordades, otsustasime osaleda just e-arvete valdkonnaga SEB kasvuprogrammis. Oleme e-arve lahendusi pakkunud pea 10 aastat ja tänaseks teenindame umbes 2500 ettevõtet ja avaliku sektori asutust kogu Baltikumis. Ja peamine ülesande püstitus, mis me programmis endale seadsime, lähtubki meie klientide vajadustest ja meie kasvuambitsioonist. Näiteks, mil moel pakkuda veelgi enam lisaväärtus klientidele masinloetava arveldusinfo pealt, et ettevõte saaks paremini ja kiiremini teha oma äri jaoks vajalike otsuseid. Mis moodi skaleerida ülemaailmselt toodet, mis on arendatud Baltikumi turu jaoks ja mis moodi oleks võimalikult kiiresti ja odavalt ja võimalikult elutruult testida uusi ärimudeleid ja ideid, et kas need töötavad või mitte. Kasvuprogramm andis meile eelkõige väga head tööriistad, mis moodi struktureeritumalt ja paremini organiseeritumalt oma ambitsioone ellu viia. Ja lisaväärtusena kindlasti andis programm seda, et me oleme oma toimivale, opereerivale organisatsioonile suutnud mõtte viisi osas teha korraliku restardi. Et me oleme suutnud tänaseks siduda ära pikaajalise kogemuse startupiliku mõtteviisiga ja see on üks edualus. Täna oleme prototüüpimise ja testimise faasis. Et ideed, mis kasvuprogrammis tulid, need järgmise etapina me siis viime klientideni just prototüübi tasemel ja sellega me praegu tegeleme. Ma soovitaksin kasvuprogrammi ettevõtetele, kes ei rahuldu keskpärase või hea tulemusega. Kui sul on olemas suur ambitsioon või sa tahad midagi teistmoodi teha, siis kasvuprogramm on see koht, mis annab sulle väga hea teoreetilise ja praktilise tööriistakasti, mida kasutusele võtta.